Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. A kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ran nɛr malä kɛ nhiam, a ŋot kän kɔn wä rɛy ruac ɛnan ban lat kiɛ lɛr ban liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV channel. Bi lät diaal in kɔn in ba kula nuŋ kɛ kɛ thok nɛn ti nath bi yɛn kɛ cua mal a jek. Ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ 22 ti ci jiɛɛn kä kumɛ SPLM-IO. Kɛn nɛy ti tɔ̱ cikɛ wä kä kumɛ SPLM piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 17 kä pay diɔ̱k, ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn kula wä guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Bi liŋ a gua̱a̱th kɛ duɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, ban cu wä kɛ lɛr dan ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A ci ri mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä thɛnydɛ, wut ɛmɛ jɛ ram dan la kuäär SPLM-IO rɛy wec kä Lake State, ɛ jɛn dan ban liŋ kɛɛl. Ca lat ni ɣöö ci kuäär ɛn kɛp SPLM-IO rɛy wec kä Lake State, ca lat ni ɣöö jiɛn nɛɛni ti cuɔp kɛ 22 kä kɔ thilɛ mi cɛ yar kä kumɛda. Ɛn jiɛndiɛn kä kɔ cɛ kumɛda cɛ ji̱ yar. Kiɛ cɛ kumɛdan, kumɛn ti piny Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ töl. Ɛn kuäär ɛmɔ cual kɛ jɛ Juɔl Nhɔm Ŋɛk, Juɔl Nhɔm Ŋɛk jɛ ramdan la kuäär, jɛn tëë rɛy wec kä Cuɛbɛt County, jɛ ramdan la kuäär SPLM-IO, kiɛ kuäär dan mɛn kɛm na rɛy wec in wi̱ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛn dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱ dan ɛn ci nɛy rɔ cikɛ jiɛɛn kɛ jɛ rɛy wec in wi̱ni. Ciɛ lat ni ɣöö ɛ mi ŋa̱c kɛn wen ɛn ɣöö jiɛɛndiɛn kä kɔ ɛ business. Kɛn tin kɔn tin ci jiɛɛn kɛ SPLM-IO. Ɛ jɛn i̱ cɛ wi̱cda cɛ jɛ gɛy kɛ ɣöö mi ŋäcnɛ ɛn ɣöö la tuɔɔk ni ciaŋ mi ci raan ca jɛ moc kɛ yio̱w la jiɛɛn. Jiɛɛndiɛn kä kɔ ɛn kɛn tin kɔn tin te kɛn nɛy kɛ SPLM-IO nyuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn kɛn lot buɔ̱n kɛ SPLM-IO kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Ci Nhɔm Ŋɛk jɛ lat inɛnɛ, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö tin ca lat ɛ kɛn tin kɔn ci jiɛɛn tin ci puɔ̱t kä kumɛ SPLM-IO. Ɛ jɛn cikɛ thuɔɔk. Ɛ jɛn ca kɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ nɛy tin kɔn in jiɛɛn kä kɛ, ti la nɛɛkiɛn, ti la ji̱ SPLM-IO tin ci kulɛ wä kɛ SPLM piny Salva Kiir Mayardit. Cɛ lat ɔ lat kɛn ni buɔ̱nda jɔ̱ɔ̱r baŋ, ko ba ko nhɔk ɔ buɔ̱n dɔ̱diɛn mi, cɛ ruac mi cɛ jɛ lat. Wut ɛmɛ jɛn wut dan la kuäär, Nhɔm Ŋɛk. Ca lat ɔ jiɛn ɛn ti 22 kɛ SPLM-IO. Jakɛ buɔ̱n ɛmɔ ko bɛ te gäŋ gäŋ ala buɔ̱n SPLM-IO. Jiɛndiɛn ca jɛ lat ɛ kumɛ mɛn al ɛn ti piny Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛn jiɛndiɛn kɛn ri 22, cɛ kumɛ Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ töl, ci kɛn lat inɔnɔ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö jiɛndiɛn kɛn ti ɛ kɛl mi jak kumɛ SPLM-IO kä bɛ luar. Kä nath tin ci rɔ̱diɛn bar kä buɔ̱n Kiir ca lat ɣöö ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ɛ jɛn mi jiɛc kɛn kɛ jɛ kä buɔ̱n Doctor Riek Machar Teny, ci kuäärdan in la Nhɔm Ŋɛk rɛy wec kä Lake State cɛ jɛ lat inɔ. Ɛ jɛn ca kɛ moc kɛ yio̱w jɛn mi jiɛn kɛ kɛ. Ɛn kuäär ɛ thia̱kɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö mi ca ran ca jɛ moc kɛ yio̱w. Jɛ la mal a jiɛn ɛ bɛ wä kä buɔ̱n dɔ̱diɛn ɛ mi. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy ti̱ti̱, cia bi ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cikɛ jiɛɛn, kɛn jiɛɛn kɛn kɛ ɣöö ca moc kɛ yio̱w, kiɛ thia̱a̱c in ci thia̱a̱c kɛ kɛ, kɛ wädiɛn kɛ kumɛ SPLM ɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ yio̱w, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Ca jɛ lat ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn i̱ ji̱ jiɛɛn, ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ci kumɛ SPLM-IO i̱ cɛ cuŋ kɛ mɛn, kɛ maldan in go̱o̱rkɛ. Kɛn nɛy ti kɔn ti kä SPLM-IO lat kɛn ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɛn nɛy ti ca moc ni kɛ yio̱w, kɛn nɛy ti kɔn kulɛ jiɛɛn. Tin ci thia̱a̱c, tin ci wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. A ji̱ ruacdan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ba nööŋ kɛ bi kɛ cua liŋ ɛ gua̱a̱th kɛ gua̱a̱thdan pay kɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.